Den pikia-pikia, ari rayo nan ka tibo ko, iyo ndak kasoman jo ari rayo nan lah tibo. Cubo baa dek baitu. Dek kaadaan nan tibo kini ko, antah alah nan tibo kini ko dek Tuhan. Anak dak dapek basuo jo ibu doh, ibu bapo. Sanak saudaro dak dapek basuo doh. Yo baa lai, Tuhan babuwek sakandak. Salaku urang nan baiman, awak musti tarimo. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Lai babaco itu, tapi ati ka indak juo deh sobek. Ndak lomak ati deh, ndak takao deh aso mangadio. Sabab indak ado nan ka pulang ka ateh cokiak, ndak ado nan ka mamakan. Iko umah ka basaok bah, ari rayo bah. Baralah ka ibo ati gawah, ndak dapek dek den mangecek ando. Kok ka maracok bona den, indak juo bisa doh. Baa lai Tuhan. Yo iko nan tibo. Antahlah. Sodiah nan dak dapek dikecekan, pilu nan dak dapek dilukihan. Ha. Baa lai. Yo ndak ado lai pado aia mato jo doa nan bisa diapokan ka Tuhan lai. Mandoaan urang rantau salamaik. Dapek juolah basuo ndak manyalang. Awak tu bapulang ka rahmatullah. Ditarimo dek Tuhan amal ibadah awak bulan puaso. Sodokoh awak, solat awak, puaso awak. Awak dipaliaro dari sagalo maro bahayo. Dipaliaro dari huru-hara dunia ko. Mungkin ari yo lah ka dokek kiamat kanyo. Alun diraso, alah diraso. Alun didonge lah didonge, alun diliek lah diliek. Yo baa lai, awak lah iduik di akhir zaman.